Hey! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волчу Дела шен вай кхузахь дина хир долу зуькарлонах хир болуш болу мел яц. Дика вайлийчо вайларх, ладоьгӀучо ладогӀарх хир мел. Хьан Деле салам-маршалла хуьлда цунна. Дала ваьш дина кхайкхо ваийтина Делан элчан Мухьаммад пайхамар белла вай. Делан элчан доьзалш, цуьнан асхьабаш, цуьнан цӀийнан охӀлун белла вай. Делан элчанах дӀахӀоттавелла хир волчу вешан устазах гӀовс волчу Ӏовдин белла вай, гӀовс волчу Велин белла вай. Делан элчан тӀера Дала дика дина охьабогӀу Делан массо а цӀена шайгӀа долу шайхаш, эвлаяаш, тӀарикъаташ, устазаш, массарна а белла вай. Делан элчанна Ӏовдин Велин карахула. Аса къастийна Делан дуьхьа, аса Мухьаммадан син совдина Делан дуьхьа цунна белла вай. Делан дуьхьа Абу Язид белла вай, Айманин белла вай. ХӀара Абу Бакран вариш болуш, кхин дуьнен чуьра эхарта хӀусаме дӀабирзина эхарта синош, баккхийчу, кегийчу, кхана бала, кхачо массархьа белла вай. Царна эшам болуш, царна эша сагӀа бина вешан устазийн дайшна, наношна, йижарий-вежарийн, доьзалш, цӀийнан охӀланаш белла вай. Вешан массеран дайшна, наношна, йижарий-вежарийн, доьзалш белла вай. Дала баккхахь дисинчу вешан бусалбанийн кешнийн охӀланаш белла вай. Кхузара бусалбанийн кешнийн охӀланаш белла вай. Делан дин гӀо деш, Делан къа а леш, орцург белла вай. Делан элчанна Ӏовдин Велин гӀайгӀа-бала йолуш, и шапаӀат ца дита ца бовлуш болчу элчан умматан болу бусалба нах массарна а. Я Раббана, везан Дела, тхан эшнарг меттахӀоттабай, меттахӀоьттинарг кхочуш къобалбай. Оха лелийчух бахьана дай и мел ца дӀакхачабелахь. И мел бахьана и Мухьаммад даржехь мукъехь сов ваккхалахь. Ӏазапехь, балехь валахь хьалха ваккхалахь. Цунна а гечделахь, тхуна а гечделахь. Мухьаммад умматан, везан Дела, гечдар къинтӀера а вала. Ӏадула. آمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام. آمين، آمين، آمين. آمين. الفاتحة. Нури, Ӏабдулхьамид. Дели, Дели, Ӏавди, Ӏавди, доьзалре. Амин. Дала хӀара болу хьакъ мукъалла. Дезник. Амин. Лакха Ӏабдулхьамид-Хьаьжера, церан цӀийнан охӀлу цаьрга тезетахь зуькарехь хила дезаш ду шуна, кхана ЯрагӀий. КӀант Хьасен велча. Мамас хьакъ валийтал. Амин. Амин. الله أكبر. لا إله إلا الله. آمين يا رب. فاتحة. فاتحة. Давай, телевидение эца. Реза хилла, дӀадахьа пурба ду. Алло. Дела реза хуьлда. Мама, диск ахча дӀайо. ШаӀрани ца вена? ДӀадоха. ШаӀрани ца вена? Ца вена, ШаӀрани тезет хӀокху долуш стаг вац. КхидӀа а елахь суна. Мича вуза? ХӀокхул халкъ юккъехь цхьа ШаӀрани хӀунда хӀоьтту? Волий ву. Волий ву. Том ШаӀрани хӀоьттуш ву, ца вена бахара. ШаӀрани хьан вогӀур ву? Вуй. Мухьаммад-Али. Дала декъала войла кхаъ. Дала декъала войла кхаъ. Дика кӀант хилар тешалла дайша долуш. Цхьаъ санна тешаме волуш дика. Амин, амин. Мухьаммад бахьа. Боккхо там ца бен, хӀинца тӀехь ду, хӀинца вата хӀинца. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хила волчу Дела, Шен дуьхьа оцу Делан езарца вай хӀокху дина хила долу зуькар хила болуш болу мел яьлла. ЛадоьгӀучунна ладогӀар, диканна ойланна хила болуш болу мел. Веза хила волчу Дала халкъе дина кхайкхо ваийтина хила волу. Делера салам-маршалла хила оцу сий долчу элчан Мухьаммад пайхамарна белла вай. Делан элчан доьзалш, асхьабаш белла вай. Оцу Делан элчан хиттабелла баьхкинчу вешан устазаш, гӀовс волчу Ӏовдийна белла вай, гӀовс волчу велийна белла вай. Ӏовдий да-нана, Ӏовдий цӀийнохлун, веза хила волчу Дала вайн дуьненахь, эхартахь шапаӀат дан бахкийтина болчу оцу Ӏовдий доьзалш белла вай. Делан элчан тӀера охьабо меттера эвлаяаш шайх тӀерикъат деш устазаш массанхьа белла вай. Делан элчан шен устаз Ӏовдий карахула къастийна, дуьнен чуьра Дала эхарт вигначу оцу вежарийн бусулба вежарийн Мухьаммадан белла вай. Абу Эзадан белла вай Делан шен дуьхьа. Айманин белла вай. Янар Ӏелин белла вай. Хьасанна белла вай. Супьянна белла вай. Зияуддина белла вай. Айзанна белла вай. Делан шен дуьхьа. ХӀара Абу-Бакар гӀар варсаш болуш. ХӀокхара дуьнен чуьра Дала эхарт дӀабуьзина болчу жимий, воккхо эхарт олуш массанхьа белла вай. ХӀокхарна тӀера сагӀа бина вешан дайшна, наношна, вежарий-йижарий доьзалш белла вай. Делан дуьхьа оцу хьажарна белла вай. Делан къайкхел, Делан дин орцана белла вай, докъаза байчу нахана белла вай. Амма Касибан махка дӀакхелхинчу вешан бусулба вежарий, бусулба йижарий белла вай. И Дала цхьаъ еш, Делан элча бакъвеш, устазаш къобалдеш, бусулба дин цӀийнан калхо йоцуш, элчан умматах болчу бусулба нахана массанхьа белла вай. Везан Дала, воккхун Дела, тхан ешшаг меттахӀотта вай. МеттахӀоттарг къобалбай и мел. Оцу Мухьаммаде цаьрга дӀакхачабе. Балехь балахь, везан Дела, иза уьш балех хьалхабитахь. Хьайн мулкехь, даржехь даккхабахьа ахь, везан Дела, хьайн къинхетам царах бехьа, хьакъал бакъдолуш хьайна дуьхьал догӀур долу тхуна гечдехьа ахь, везан Дела. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام. اللهم صل على محمد. الفاتحة. إياك غير المغضوب عليهم. Ӏабдул-Хьамид Хьаьжа, Нурид, Кашмир Хьаьжа, Ӏели, массаьрга ду. И Дели, Дели элча устаз Ӏовда велли, массо а эвлаяъ реза хила шуна. ХӀара Мухьаммад, массо а ала ца хиънехь, чӀогӀа вай дукха дезаш вара. ХӀара Мухьаммад велчахьана шу дика а даьхки, хӀо вай, ГӀелдарера Ӏайши, хазне санна дика зуькарш ди. Доккха гӀуллакх де аша, дика вешийла а де аша. И Дела реза хилийла шуна, элча реза, устаз реза хилийла шуна. Массарна доккха вешийла де аша. Дела реза хуьлда. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Дала къобалдойла. Дукха дини, дукха. Уггар уьш дӀавоьду. Дела реза хуьлда, дика ду вай дукха. Дела реза хуьлда. Дала декъал войла. Абу Бакр.